Hyundai Accent o Verna, como le quieran llamar, dice el cliente que a la primera arranca un llavazo y que después le cuesta arrancar. Y que también cuando arranca en frío tiene un ruido y que después se le quita. Vamos a primeramente escanear, a ver qué nos aparece y a simular lo que el cliente nos dice. Ahí tenemos el código de falla de caja automática, sensor de temperatura. No es el causante de que le cueste arrancar, pero sí sería importante cambiarlo si el cliente no lo autoriza. En este caso no tenemos códigos de fallas a nivel de motor graves. Lo que vamos a pedir autorización al cliente a ver si nos deja hacer un afinamiento, un tune-upcito, limpiar la inyección, revisarle bobinas y revisarle bujías. Porque a mí lo que me parece es que la inyección debe estar demasiado sucia y por eso le cuesta arrancar. Ok, ya empezamos a desarmar el Accent y nos encontramos el primer problema. No le pusieron el tornillo a la bobina. Esto se mueve, se hace para allá y para acá. No debería tener problemas de malas conexiones, pero podría pasar que se mueve mucho, falsee mucho la chispa. Entonces tenemos que reemplazar el tornillo que perdieron. Bueno, a plena vista sí se ven un poco viejas, pero no creo que estén dando problemas. Vamos a probarlas en el banco a ver qué tal están. Ya les hicimos varias pruebas, están como a media vía, pero no es la causa de nuestra posible falla. Realmente ya está un poco bajón, este es el cilindro número 1, vamos a ver cómo nos va con los demás. El 2 ya está más elevado, como pueden ver hay una diferencia bastante grande entre el 1 y el 2. Vean el número 3, el número de 3 con costo llegó a 75 porque le dimos bastante llave. Sí está bastante disparejo de compresión y está bastante bajo. Y esta realmente sí podría ser una de las principales sospechas y causas de que a veces le cueste arrancar. Y como pueden ver el 4 sí está relativamente a media vía, pero tenemos muy disparejos los y saben que algo tan simple como tener la compresión tan dispareja en varios cilindros, más que unos, están bastante bajos. Por eso es que el cliente a veces siente que en la primera le arranca bien, pero si después le da otra vez llave ya no le arranca. Eso es porque tal vez los pistones que tienen más compresión quedaron en una posición y a veces los que tienen menos compresión quedan en otra posición, y por esa la desvariante que tenemos, que a veces arranca rápido y a veces no. De igual manera, por procedimiento y por servicio vamos a revisar bobinas, la calidad de las bobinas, vamos a revisar los inyectores, los vamos a limpiar el cuerpo de aceleración. Lo más probable es que mejore mucho, pero no vayamos a quitar el problema por el tema de la compresión tan baja. Ahora venimos probando las bobinas una por una para ver que no nos estén dando problemas. Ya vamos a echarle una limpiadita al cuerpo de aceleración y revisar a ver qué tan sucio está. Bueno, sí está un poco sucio, pero no es para que le esté afectando tanto. Pero como pueden ver, sí está pasando aceite a la admisión y ya esto es desgaste interno del motor. Ya revisamos las bobinas, están perfectas, las bujías también, ya limpiamos cuerpo de aceleración y procedemos a bajar el riel de inyectores para probarlos. Ahí como pueden ver, estos inyectores están tan sucios que no cernean bien, lo que hacen es tirar chorros de gasolina. Y esto lo que pasa es que embota el motor de gasolina y también esto nos produce problemas de arranque. Vamos a proceder a limpiarlos y volverlos a probar. Como pueden ver ahí, después de la limpieza, en el video cuesta mucho verlo, pero ya están cerneando mejor. Todavía chorrean un poco porque claramente ya están bastante viejos y bastante con uso, pero sí ya están cerneando mejor de como estaban. Ya debería mejorar bastante. Y como pueden ver ahí, ya pudimos simular lo que el cliente nos dice. Recuerden que nosotros siempre nos preocupamos por simular lo que el cliente nos dice. Si el cliente nos dice, mira, es que cuando yo subo una cuesta muy brava me pasa esto, pues nosotros agarramos el carro y vamos a una cuesta muy brava hasta efectuar que nos pase eso para poder determinar la falla. En este caso el cliente nos dice, solo le suena cuando está frío. Nosotros esperamos a que el motor se enfríe y simulamos lo que el cliente nos dice. En este caso lo que le anda sonando a ese carro son válvulas. Ya realmente baja compresión y ruido de válvulas amerita ya un overhaul realmente para que quede bien, porque hay que asentar esas válvulas para que repetimos el proceso de armado. Y bueno, ya el carro quedó bastante parejo y el ruido que tiene en frío es válvulas. Ya habría que bajar el cabezote y llevarlo a sentar válvulas para que ya quede bien, pero vamos a hablar con el cliente porque parece que todo está en garantía porque lo compró hace poco. Y con el tema de arranque, ahorita le hicimos varias pruebas. Lo apagamos y lo arrancamos como 3 o 4 veces porque sí venía que a la primera arrancaba el llavazo y después le costaba arrancar.
pero parece que ya eso pues mejoró mucho. Si le falla a veces, ya es por el tema de la compresión, pero vamos a hacer unas pruebas a ver. Entonces ahí lo apagamos, arrancamos, volvemos a arrancar, otra vez. Ya de hecho también se nos apagó la luz de check. Y ahí lo que es el arranque ya está perfecto. Ya. Básicamente el principal problema de este carro era en el arranque, eran los inyectores sucios. Es para que ustedes vean los problemas que causan la inyección muy sucia. Si es importante hacerles un mantenimiento y un tunapcito del cuerpo de aceleración y demás de vez en cuando. Ya por lo menos eso quedó corregido. Y nada, seguimos salvando vehículos, compañeros. Citas taller WhatsApp 8451-2861 o call center 2203-2641.